Ia, ai tau nuu mai lo morona mai le vaenga le SSAB le nei tai au talofa. Good morning. Ma lo se for rona nei tai au fo. Good morning tonga taua ia e fatalo fam fa malo atu le malo tatu tunu ia wa mau mai tatu fasalanga nei tai au a tatu pokalame mo ia masina te sema. Sao sorry. Kau kia le va veria. Olo jingle bell tatu te nei. E fatalo fatui ainga salevi ia nei te mama tina matutua ia uso fo mtua ngani po fiot kilo pelo o mau me tatu fasalang tu sa ia fatalo fatu tatu pokalame te uto e pen masanya i te os ngofo te tasi ia e sawe fo se sui poni sui fo tatu company e fa ai lo tu langa peno ia tatu au nanga i o pokalame whaatatia fo e tātou company ai le ngata i leo tātou whaalawi loa e whaalu i lewa yaso ma lewa yaso o le aso lulu la vasa nei e wha o mai le tātou pre-Christmas po tapen penanga mua ai le i o Kirsimasi ai o se tala fia o le aso wharaile ma le aso tōna e wha le Lucky Lake Bird a tātou company This week. Ana ia. So le aso e wha tātou ana pongi ina ia o pongi ia whamanianga fua ele ilunga tātou company ai le ngata ili si ai fo tūlanga peona iai ia le tātou whamoe fo i mul whamanatunga Kirsimasi nei tausanga o le tausanga nei ia po le masina fo nei e ato ele Sweet 16 al SSAB masina nei kuso le masina nei le birthday al SSAB yes e whaila le aso fitu ia al tātou Lucky Lake Bird e whaalu le sono ma le aso fitu tele fo tūlanga peona tam whailo atu fo i tātou pokalame o umatu i tātou tūlanga peona i whailonga i anga waa i tātou pa anga whaatau e sfulu ono aso o le a whaalu ai se e pa e Kirsimasi so that means e a mata atu le aso wharaile ia se ia pa ia la solua fa famanatu ilo la e Kirsimasi la solua lima ia e tu te taulunga tatu i tu lawa te mine ila le update tatu ai telefo ia tu langa pene isi ia tatu social media mediums ia ua matana fa ailo tu langa pene ia tatu o loa o le afa pa u ile tatu Lucky Lake Bird Kirsimasi pa u la solulu yes so e umala ia le tātou whaalau loa for Fantastic Christmas with SSAB ia so lua wha which is Tuesday yes ai so malo loe lo la ia tātou Kirsimasi ia mafuta tātou inga aneva so atua tele lava tu langa pena ia launga tongi o whau unga wa o e sia onga la to va so muri nei tau lunga lo la ia le o onga nei tau sang la mala smaller le sencho kusole missa muli la solulu tele lo pole ale simele tu atol missa ia te mine lo foi po tabaiti the fact pole almere I look forward I look forward al missi saiva ai isi man tu pe atu uma ia onga lotu isi tu vai la ia tu langa we fa na nei vai tau ia ai pe ona fai lo atu ia tu langa tatu longa tongi ia mafa unga foi tele tatu ula loli sukalati foi pen tata no alva sotona iatu ai ngata foi lea o tatu snacks mal tatu vai nga SSAB bargains mo tatu fa nau foi ia posum tuanganel afa o mai university wa tele ia fa ungal foundation level ia olalo tatu vai nga tourism mai sivainga ia olo ia tatu ofu fa o lo mo mau mai o le tatu se Oriana gift shop ile superstore vai tele le mo fa yes, mawatulanga pena i tato dresses, not the gowns. But tato ofu ono fa ua i tameti wa mantuatulanga i provide my level university. Ai tato ofu fo ina fa ua i tato ia fa wina mamo fa ilonga fa unga ni tausanga. I tele tulanga pena i tato Pia i ole tato Samson Lee, ole tato vainga le singa. I le fata i o tamalala. Kusa la ko o le kama ke la fa kaulo aloa fa tau se e vai fa tau i te ia film na o se fa tau sana o futino mo sana fusiua le mau mai o tato company ole brand le auto le Pia so le mtam tau tia yes tam for inale it's very unique vai ele ta tele le fa pela to ele o fu mai listanga
O te mana tua le masina na se invite nei ai. Vili mai lo ofine ni sile mga whakausanga pia. Ma wakuro. So le o wakule kau. Olo se kau. A koe vili le whakuwai. Karunga mga ngofo maluki ngari. Le o. Almana ia lau talo atu ai ai lola mat po a ela to wa kele ang fanga solo la to special so ile ai vai asa tasi kusole tato se Oriana e pia ile tato mega stoiling at fo ile tato se bargains e non stop le tulanga e puni e tato fala wi lo fa alu le time so not only that with pre-Christmas le fa alu te mini o lo ia fo e tato packages o ma fai on to fa tasi ele tato ofenga luenga se Oriana awa e whainga whaataunga. So good news for Superstore vai tele man tato se Oriana wa ele se tato extension. So not only down the ground floor. Yes, na latu ele tato whaasalonga tu sa olva so tona iatu. Wa ele tato extension pito ilunga. So if you go there, kusolo kwe extend ato ale tato gift shop o lunga ia tato se vai tama trendy loa ema temine. Beone ye tato island sleepers ia o tato Italian shoemakers o la wapito mai lunga ele ngata fo ile o le tato vaenga souvenir handicraft o tato ato la langa ia ula pua ula sisi tulanga pena ye fue o tato tanoa ula fala yes so itele al fama ma avenga au tau fo le fa noi so itango film tal fe ngai le matato o loa ia to se nga fo mo nai a inga fo ina le tapin pena mo fa lave e pe foi nei sua sa fai ia tulanga pena ia tatu matai matulanga fa pena ele ngata fai leo tatu inga atu malanga ia tunu mamau tu se tapin pena mamau tatu e pe foi no fai lo atu tatu pokala milva so tuna yatu ole SSAB e fai season so tona o tule masina i loa le aso fa pitoa o fa la loa tona fa alwai ia man vainga fa popo e ta pena mai le fingo toto ali fa talo fa toi fo isma toto mai tai pule ni tai au pale tanga tai o finga luenga malolo malolo so se ni te fa peni si le tato team al market fo nyali ole a fingo toto ali amaya ato ia to sa atu ile situ it's the brain behind the company they're running ato al pokalami ale company SSAB mela le ma futele li so finale le lo mela tupu ai otwa lo lava ta pena tulanga fa pena ia e peona ia le tam fai lava le tele au nanga tatu company ole ngata tatu lala au tu le SSAB mega store ia wa isi vai nga fa popo e peona ia le tatu SSAB bargains ia le tatu ko advertising mo le Sleepwell International i vai tele ia fa talo fa tuai ai peona fa ai lo tele tatu pokalame ava no le tato SSAB APIA Samoa tu mai fe autos tu sia pe amana o mia soani tu langa tato o nanga warranty delivery maletelo isi vaenga e o tu langa ye tu fa le tato e malu lu tato mo sinta lava o tato o nga umu maletelo isi tato o loa whiteware lo ia tato o finga luenga ia walava le to mai mal tu langa fo e pena ia tu fa leo ia tu langa tonga tawa malo fa fitai tato online shopping yes wale wo ol vai time wa ye si tato wala fa na winga luenga fa vai time e fekiri si masia o inga luenga sa o le to telefone na isi fo e masani tu ai po isi fo ai ngale o make my el Christmas ni tau sanga tu langa fo ia pena inga luenga ia fa moi fo lo fe nga ye o ai o lo ava noa ele tato website le tato company www.sab.ws or the tato Facebook page SSAB APIA Samoa or the tato Samoa market if I may tato whainga whaataunga so la ngā fo e na isi usum tua ngane whi o lo malanga inga luenga whawai taimi tama i tai tolu ia lo to extend le si tolu le tangata ia ele o mawhai o nao mai so ai lo avanoa ia tato i tula nei lo tau tu pole la fo me se leni nei tatu ai ngai nei wa fa fa tau sa o piki nei do lo yes piki liva fo e tatu wa o so fa peni e tele na fa surprise me ai ngala e tunu mau
po uso for mtua ngani le tu no mau ia ai ngai nei so we do free wrapping mo tatu olo mo fa tau ai fa pe fa tau se mo inga film na fa ripini ele atu se suli mata la ya se ripini e wrap ai ia tatu mo inga atu langa ia tau kiliva olo mo fai ona o atu au nangal tatu company pre Christmas with the packages let them fight for tatu 685 radio e share lunga tatu Facebook olo anga va o mai tatu la ele ngatal make a story tunga fu super story vai tele series story lo te mau mal big story mo tele sala fai nai lo tau malanga mau mai I sa vai nei upolu o la ma fai ona fai tatu fai nga yes ile agency building is sala longa Italia to foi auto ele tatu au fingal venga la fionga nga ftasia fu maono ia tuala sia Sarah falava au Erica mo tatu au fingal venga atu ali mo tele wai olo for Christmas tele tu langa wai e tato daily draws here fai e anga va o mai tato la so fa teta ingala la so mua wai fa tato se mua ile aso to nai e sele se e fa ilonga al superstore vai tele e sele se e fa ilonga al big store mo tele sala fai ia male se e au tu al tato make a story tunga fu so se time tu atu ilunga ile tu langa pene e tato fa la iloa nei ile tato I tu lau ai mato I tele a ese mai tato daily draws ole a faalu ole ai fo ia tato biggest spenders Takato ile tele tu pe al fatau yes looking at 5k upwards if wapo so the first draw it's to fatasi ia tato biggest spenders matato tangata fatau mai le so faraile malasto nai to faila ile se ile sto nai ma faile Thanksgiving service al tato company ile sto nai ile so to tatau lungal tato I tu lau mau mai fatau wai ele no fo se siman malo man malo pe la tu felo fatau so how to enter is you spend 50 tala or more pe fe so fatau lima su tala pe siliatu ona e anga va ala e tatu se ine tel fa ilonga Talanoaga I me tau TV o se tino 4 masinta lava JBL speakers maletele o isi fa ilonga what's happened pena me la fionga totally elo stay more fa tatu company le tu langa I think it's been more than 7 years 10 sfulu tau sanga talo na fa tatu company ile tu langa pena ye tatu daily draws lela fa nga solo tu langa lava ole tamo fa to give back to the community awai pe ole fa tu le tatu company is to always give back to the community, not only tato fa'alau lolo fa'alu ia atulanga fo e peona va'alua I matato organizations pola fa'ala potspotonga e peona ia le Samoa Cancer Society, Samoa Victim Support na isu fo mtuanga ne tan malala prison ia maletele isi vaenga o mafai ona Pisoso ane tu tato company ia male aunga autu e peona fa'alu tau sanga atua ole tato education because ole mafuanga lea ole tato company pe ole mena amata mai e pena derive mai foi ia le tato bookstore ia alo fa manuia le ali imatele si vaenga ia ma no I love ia tono tato la tasi yes o lo fo lo au mai ia o mai si tangata mau fo o lo na le mau ai o ia tunu mau ale ma fai on au mai le tato company if I taught tono si tato tunu tono tau tato la fo le parking installing ai sinamong e mo se posa si pipi mau o matulanga pena ia tato o lo si atua a pusa turkey tail? CCPP. CCPP, ia tato moe o moa, ia tanga laisa, tanga suka, tanga pateta, o matua I tele atu langa lea me tau mawhalava ia. So instead of thinking of SSAB bargains as a wholesale, think of it as a shop. Tam foi na tela tu fai eu fa tanga o me o na o mia lo mo tam lo lawa o lo ofisa o tono fata el se tu lo laboratories ma tu na fa pena o lo mau o mai o le tato SSAB bargains ni te fa peni si
na olosi ato ono tulanga pena i tato kiliva ia nga i tua e whaatalo whatua i fo i tato o kiliva nei tai au ia te usu me tai au o te samea leisa ai tau i malololi o tato SSAB Parkins i tau i tonu ai luma ulia bolo no, inga lo por kale o ngor kai ai Tama ele io me tato fengan benga tala tato la la tai tasi o le mana usu. Kalo fai. Wai tau na wai kava ia tato fala o loa fo i o lo ia inu i tua. Ma toi te le la vale se o talo na a mata ia. A wai le i toi a mata le tau sanga nei o na a mata i le au nanga al tato kiliva lea i le tau sanga o tuna i atu ia nga ia toi fo i tua. Tu sara tala i fo tato SSAB Parkins, the exposure is already there. Lo wai loa tangata man tu ai te le ara fatu se me tana ye a wala te ho o ye mo mo fala wi lo ai ele te ia la tfa mai oi swaenga wale lo po swaenga la tu langa fa pena wai pe ona sa yo ane e fola le ala mul me yesu e fa pena fo le ala tata le ia tana ye no e te fa le tua tana ye va enga mo ia e va ai e tata company ai le yo o ia pe ona fa atu ai fo tata SSAB Parkins ai pe ona fa la wi lo le tele o tata pukalami se su matala awani po fea ia le la tata company o lo la talata tieti o talia mai o to tata o fingal venga la fufunga fia awa ia fainga fa ataunga tonga tawa alo fa te tele rona mo le tele tala o e tala ile au nanga mo le tau tua le SSAB le nei tai au se vanga o se vai nga tau runga tata no fa mo le le ai o te loa o le fa o mga foi leo tapo kalame nei tai au ia e fia fa atali atu ia le tato au pa anga fa atau fo i o le auto fa atu fo ia le ngata fo i lea o tato pa anga fa atau mea tino mamau a po fea lava yes o lo anga va o ma o to i tato fa lawi loa o le a fa alu ia e le ngata na fa alu tato laki le bird e toi fa pa ua tili e tau tato o loa lo o tato le tala le tele na fa alatu tato e olo tato Christmas sale o e tawa fai o mai fa ala wilo al company el SSAB na fa alu tau sanga atoa so fa pela le 805 o la na tele na fa alu le lima se la lima sfulu e o tu la clipper to se la viva o to e alu ila lo le tato o lo ma tele o isi tato o lo a mate me lava iluma i tato home appliances o tato electronics home furnishing malitelo isi vaenga o mafai ona kava tato la clipper ai pe on failo atu talia mai auto o lo mafai fa ona va a ia tato ainga tonu si tato tunu i tato fainga fa taunga mai lunga lo penga ta fai lange fa manuia tuele asia to umalava ai le ngata foi le tonga tawa ia malo sa ta nei tai au tato toi failo ai ile sunga full verse fo well tanto to so metato ta mo pop o ka kirisimasi papa walo va ve a maka kirisimasi le yo always so no kolo te semba ya le va ta ina yo always fo a ma mai foi matonga ni a pop ye toi fa tele fo ni sta totala ya ma toi tu ai lo ya le talanga i o le tato lucky le bird le afaalu ma le tato fantastic Christmas promotion i a moneta sanga lua olua fa taito na tawa fa tele rona mai le vaenga le SSAB pe le talanoaga le nei tai ao a faina misi ati o se vaenga le talanoaga le nei asiasi lunga le Facebook page le SSAB ia pe te asiasi so se la o le SSAB o la tane ona e tali tonu le tele o la tu o loa ma nisi o la tu fa ngā solo mo nei masina o te sema